Leitlun hmunkip ihsin The Chin Times thuthang rak ngaitu pawl, nan zaten cibai. November ni 21, ramsung thuthang kan run lo hlawm sal ding. Falam peng Tibual khua ih ralhrang camp donak ah ralhrang lam thihlo an tam. Chin ramkulh Falam peng sung um Tibual khua ralhrang camp cu Chin Amyotha Kakweye Tat CNDF cun November ni 15 ni in laksak thei dingah nitin rori an do rero ih ralhrang lam thihlo an tam zet thu theih a si. Ralhrang lam khal cun helicopter hmangin ei in siseh, hriamhrei siseh bawmnak an nei ih November ni 19 ni khalah helicopter thawn thazaang pe tahphah in an ṭang ve thu CNO cun thusuah an tuah. CNDF ralkap cun sniper thawn an do ih ralhrang lam pahnih thi in cerek 200 ai tam khal an laksak ngah. Ralhrang cun tlunvan lam in kap bawmnak an nei ih CNDF lam siatsuah aw an um lo thu theih a si. An do thawk ni ihsin ralhrang cun nitin tlunvan in bawmnak an nei ih mipum thazaang bet aw in ei in le hriamhrei khal an bet tawk rero ruangah an camp laksak a har thu khal CNDF Commander Salai Peter Thang cun a sim. Tlunvan hmangin an bawm ruangah kan cangvai a har zet. An do bawm lawng si loin thazaang an run bet cingcing ruangah kan ruah dan vekin kan tuah thei lo. Ziangahtile kan theih ciami cuih camp ih mipum thazaang zat lawng timlamnak nei in kan va domi a si ih tu ahcun thazaang an bet tawk vivo ruangah kan timlammi zat thawn cun an camp laksak ding a har thluh. Sinain dung kan sip hrih lo. Mipi hnenin bawmnak kan ngah cun kan do peh vivo thei lai, tiin Salai Peter Thang cun a sim. Cuih camp laksak thei dingin mipum thazaang le hriamhrei timlam awk cia in kan domi a si ih ralhrang lam bawm ding ih an rat tikah zin ah rak do ding khal in kan timtuah cia thluh. Asinain ralhrang in tlunvan lam hmangin an bawmnak ruangah le an donak hriamhrei lam an daih awk nawn lo ruangah an camp kan laksak thei lonak san a si. Kannih cu an camp sung tiang kan lut zo. Asinain thazaang an bet aw vivo ih a ra thleng thar pawl thawn do awk sal ding cu a har ruangah camp in kan suak sal, tiin khal Salai Peter Thang cun a sim bet. Cuih do awknak ahcun CDF telin tualsung hriamkai pawl in CNDF an bawm thu khal theih a si. Tibual camp cu hriamhreipi hriamhreite le drone pawl hmangin an do ih zarhkhat sungah drone hmangin bom 300 ai tam an thlak thu khal CNO cun theihternak an nei ih cuvek ih an donak ruangah a siatmi ralhrang camp pawl ih zuk khal tarlangmi an nei a si. Ṭaungkali khua ah do awknak a suak ih ralhrang cun vanzam tiang an hmang. Cia-in Seihci le Muhṭung mawṭaw zinpi par um Ṭaungkali khua tuini zingpit ah KNLA le ralhrang lak do awknak a suak ih ralhrang lam cun vanzam tiang hmangin an do bawm, tiah tualsung mipi pawl cun an sim. Mon ramkulh Caihmayo peng Ṭaungkali khuasung um palik sakhan cu tuini zingpit nazi 5 hrawngah an va kap hnu KNLA le ralhrang lak do awknak a suakmi a si. Ṭaungkali khua ih palik sakhan an va kap ih do awknak a suah hnu vanzam in an ra kap bawm. Tufang boruak cu a sia zet lai, tiin khuami pakhat cun a sim a si. Khat le khat do awknak ruangah le vanzam ih kah bawmnak ruangah a siatsuahmi pawl cu theih a si hrih lo ih ralhrang lam cun hriamhreipi thawn duhduh in an kap ciamco. Do awknak a um ruangah Muhdung, Ṭaungkali, Chaunghna khua, Cia-in Seihci zin par fehtu mipi pawl khal khuami pawl cun ralrinnak an pe. Ṭaungkali lam a ra ding mawṭaw le khualtlawng pawl khal nan thlennak ihsin kir sal hram uh. Nazi 1 sung an kap aw thlang ih a dai thei hrih lo, tiin khuami pakhat cun amai social media parah a tarlang. A liamcia November ni 12 ni khalah Cia-in Seihci le Muhdung mawṭaw zinpi par um ralhrang ih Chaunghna khua palik sakhan cu KNLA cun an va do ih ralhrang commander pakhat telin pathum an thi ih pali in kaih an tuar hnu ralhrang cun vanzam hmangin donak an nei dah thu khal theih a si. Ngayuhkaung khua ah tlawngta phun 9 kai laitu cu NUG ongmi tlawngkai ruangah tiin ralhrang cun an kai. Irrawaddy ramṭhen Ngapuh Taw peng Ngayuhkaung khua ah phun 9 kai lai tlawngta pakhat cu ralhrang pawl cun November ni 17 ni zanlam ah an rung kaih thu khuami pawl hnenin theih a si. Cuih nauhak cu CDM tlawngta hrang ralhrang ongmi tlawngkai lotu a si ih ralhrang cun NUG onmi tlawngkaitu ding cazin ah a tel ruangah kan kai tiin an sim, tiah khuami pakhat cun Irrawaddy Times ah a sim. Kaih a tuartu hi Ngayuhkaung khua Farechaung khuate ih um kum kim lo nauhak pakhat a si ih ralhrang cun thazaang tam zet thawn ra in an kai, tiah a hmutu khuami pawl cun an sim. An kaihmi tlawngta cu NUG ih onmi tlawng a kai tiin an puh hnu an kai ih khuinak hmun ah an hruai ti khal thei loin le tuini tiang thuhla theih a si hrih lo ruangah nauhak nu le pa khal an thin a phang zet. A liamcia November ni 11 ni khalah Pateng, Kanchidaung, Ngapuhṭua khua pawl ih tlawngta phun 9 le phun 10 kai lai rerotu mi 14 pawl cu ralhrang cun Telegram in an pehzom hnu an kai tiah khal theih a si. Zipia palik sakhan hrang ei in run phursaktu ralhrang rual bom an puah ih paruk aimal lo an thi. Makui ramṭhen Pauk peng Zipia khua ih palik sakhan ah ei in kuat tumin ke ih feh ralhrang rual cu mizan November ni 20 sun nazi 2 hrawngah Hmianpi tu kakui ih ṭaphuai Battalion 1 le ṭangkawp hriamkai pawl cun zin ah an rak do. Changku khua ihsin Zipia palik sakhan ah mipum thazaang 70 hrawngin ei in kuat ding ih fehtu ralhrang rual cu Ṭuandeng khua kiang an thlen ah bom thawn an rak do ih tam zetin hriam an tuar thu Myanpa Kha Pha hnen in theih a si. Ralhrang lam cun an tuar ruangah Ṭuandeng khua an ur kang ih inn 13 lai a kang zo, hriamhreipi khal an kap ciamco ih khuami pawl cu an tlan thluh tiin Myanpa Kha Pha ih Bu Leih Ya cun a sim. Cuti ih bom thawn do an tong hnu an pok suak sal ih rak bawh thup cia in an kap bet ruangah ralhrang lam paruk thi in pakua aimal loin hriam an tuar. Cuih donak cu Hmianpi tu kakui ih ṭaphuai Battalion 1, Pauk peng Hmuipui Piahcia ṭaphuai le Ṭainghluang Mohsei a phuai pawl ṭangkawp in an domi a si thu Myanpa Kha Pha ṭuanvo nei pakhat cun a sim. Hmianpi tu kakui ih ṭaphuai cun November ni 18 ni khalah Hmian peng sung ralhmai nortu ralhrang pawl an do ih pasarih thi in tam zetin hriam an tuar thu theih a si. Tamu Kali zin zarh khat sung hmang lo dingah Kali Pa Kha Pha cun ralrinnak an pe. Tamu Kali zinpi cu November ni 20 ni ihsin ni 7 sung hmang hrih lo dingah Kali Pitu kakui ih ṭaphuai People Defence Force Kali cun ralrin peknak le khamnak an nei bet hrih a si. November ni 20 ni ah thu an suah ih doawknak a sosang vivo ruangah tu vekin an khammi a si thu khal simnak an nei. Khammi le ralrin pekmi cu thlun duh loin a feh thothotu cun ziangvek thil cangmi an tong thei ruangah ralrin neih zet a ṭul thu khal Kali PDF cun an thusuah ah an tarlang. Ralhrang cun motor 14 thawn India ramri in hriamhrei pawl Tamu le Kali zinpi par hmangin an phurh ruangah tu vekin an khammi a si. Cuih motor rual cu Tamu peng sung Weihṭaw khua kiang an thleng zo tiah theih a si ih Kali khuapi sung lutpi an tum rero. Curuangah tu vekin thusuah an neihmi khal a si ih zinpi parah ziangtik lai khalah doawknak a suak thei ringringmi a si. Sadaung khua ah dalan pakhat an thianfai. Sagaing ramṭhen Sadaung peng ah mizan November ni 20 ni zinglam nazi 10 le minit 30 hrawngah dalan pakhat kaih a tuar hnu an thianfai tiah theih a si. An thianfaimi hi ralhrang nen thuthlen ṭheutu Tanzin Ṭhun a si ih dalan a ṭuan ṭheu lawng si lo, ralbawi pawl dungthlun in suaksual tak ih a cangvai ṭheu ruangah an thianfaimi a si thu tualsung hriamkai pakhat cun a sim. Tanzin Ṭhun hi ralrin kan peknak a rei zo, a duh lo ih a tuah rero thotho. Curuangah tu vekin kan thianfai ih amai thuthlen ṭheunak ruang ih kaih a tuar in thah a tuartu khal an tam zet tiin an sim. An thianfaimi Tanzin Ṭhun hi kum 50 kiangkapmi a si ih ralhrang hrang hnaṭuan sak ṭheu in le ralhrang thawn naivai zet ih um ṭheutu khal a si. Tuizan kan thuthang pawl hi People Spring, Irrawaddy Times le The Voice of Spring ta pawl kan lak khawmmi a si. The Chin Times thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.